Ya Junubin, al akuma gaid fi Juba da, da ma akuma bita 64 gabila. U da ma akuma bita Junub Sudan. Da akuma bita gabila wahid. Ita lo ma bitarif isim al gabila da, ana bawrik. Al gabila da isimu Denka. Intu bitarifin kulukum, al rais yau Denka. Niab rais Denka. Tani niab rais Equatoria. Anina barifin nas al masik jesh kulu, al chief of staff, de kulu Denka. Anina barifin al chief of staff fi Junub Sudan, al karab dunia kulu, Paul Nang, de Denkawi. Ase de gairu Paul Nang be Deng Wol, Deng Wol da, de Denkawi. Le ma ijib Equatoria lo akuma bita Junub Sudan? Le ma ijib Shuluk lo akuma bita Junub Sudan? Le ma ijib Nuer lo akuma bita Junub Sudan? Le ma ijib Anyuak lo akuma bita Junub Sudan? Le ma ijib ayi gabila min 64 gabila de? Le ikun Denka, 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 Denka? Le? Wa zaman nas iji gul lekum ya jama, al akuma da, da akuma bita Denka baram. Intu shabab Junub, tagul la, da akuma bita Junub Sudan. Intu tafamu miten? Al haja mashi fi Juba da, intu tafamu miten? Gul lei, ya shabab bita Junub Sudan. Gul lei. Oi, aftah uyunkum. Al haja mashi fi Junub Sudan da, al bagdar do itu, itu shabab ta Junub Sudan da. Ma fi zol tani biji bara, biji bihel al mushkil bitakum da fi dawla da. Illa itu barakum tahel al mushkil da. Anina lo ma lamena yadena, anina shabab ta Junub Sudan, ashan nahel al mushkil bita Denka da fi Junub Sudan, wallahi ma indena hal. Ma indena hal. Ayi zol yatab zai da ladi ma tamut. Takun taban zai da. Ma bitagdar takil iyalak fi dawla da. Ma bitagdar tamul lek ayi haja fi dawla da. Afham kalam da kwais. Al bihel al mushkila da, de nina shabab ta Junub Sudan. Ma fi zol tani bihel lena al mushkila da. Zol tani ma biji min dawla tani biji bihel lena mushkila da. Nina bas barana, nina shabab ta Junub Sudan, nina yau nihel al mushkila da. Al mushkila ta Salva Kiir, ma Jieng Council, ma Denka al gaid warau da. Be Nuer wek bitam da, de nina yau binihelu, nina shabab ta Junub Sudan.